Ope denga sibenaken kebaktinta, sipebulat be ukurta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami lit i bas mejuah-juah. I bas erpagi-pagi wari ndai Tuhan, enggo kami ipepedakkenndu, janah i bas paksa enda pe enggo ka kami itaruhkenndu ku rumah pertotonNdu enda. I ja ate kami ngikuti kebaktin si peduaken tengah-tengah gereja kami enda Bapa. Kam si masu-masusa kami kerina gelah banci rana alu mehuli. Bage pe nandangi anak-anakNdu si ngikuti kebaktin alu live streaming i rumah ntah i ja pe gia, Kam tetap si mereken kemalemen ate man bana gelah banci idalanina kebaktin enda alu mejuah-juah. Bage pe nandangi pendeta kami, ras kerina serayanNdu, bage pe anak-anakNdu si ikut bagin i bas dahin tugasna wari enda, Kam si masu-masusa kerina, Kam si masu-masu persikapenna, gelah alu bage banci erdalan alu mehuli kebaktin kami enda. Ibenaken kami kebaktin kami enda, Tuhan, reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man kerina kekelengen kami si sekali enda denga reh erkebaktin i bas gerejanta enda ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin nari dage si dengkehken momo banci sinin i bas lembar momonta. Turang ras senina, i bas minggu enda kita iingetken kerina kinirsadanta i bas kula ni Kristus, e me GBKP enda. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anakta si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega, erkiteken kulana ercinengga. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah siperingeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktian enda kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharuan si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita pesikap ukurta ngadep man Dibata si mada gereja. Puji kami Kam, Dibata si mbelin. bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako engkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen mpelimbarui gerejaNa, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, tetap kami ipakeNdu jadi temanNdu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengina. Marilah kita tetap nengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejaNa alu ngendeken ende-endenta. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa, mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Mari sipindo pengalemi dosa idur Dibata alu kita ngendeken ende-endenta. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken kataNa man banta si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi bentar bagi kapas. Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Tuhan alu ngendeken ende-endenta. Genduari bengket kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17, ioge kami arah enda nari. Rikutken pemere si ibereken Dibatanta man bangku, enggo kupajakken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban bangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunca. Sabap la lit palas deban si banci ipajakken sekatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas ntah pirak, ntah batu permata i bas ia majakken i babo palas e. Ntah ka pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Janah tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sabap i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi uga kin si tuhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken nge bagi kalak si pulah i bas api nari. Ma itehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e, sebab rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Bapa. I bas Kam pekena-kena kegeluhen kami, mereken keterkelinen, bage pe pemasu-masun si i bas paksa enda. Kami lit i tengah-tengah kebaktin enda, rende muji gelarNdu si badia. Jage Bapa, sikap kami guna ngaloken KataNdu, terlebih-lebih bas Minggu Reformasi Gereja sendah, gelah banci kami ngidah uga kegeluhen kami sentudu ras peratenNdu, dingen tah lit si man pekenan kami, gelahna kerina kami mpekena lagu langkah kami, gelah nggeluh i bas kiniteken ras pengarapen man baNdu, rikutken KataNdu sendah. Ngerana dage Kam, Bapa, pasu-pasu kemahenNdu, pasu-pasu kerina kami anak-anakNdu, baik si bas gereja enda, bage pe si ngikuti kebaktin i rumah nari ntah i ja nari gia alu live. KesahNdu si Badia si ngajari kami, Bapa. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Reformasi Gereja sendah, ibuat i bas padan si ndekah, i bas Kitap 2 Raja-Raja, bindu 23, benaken ayat 1 seh 14. 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14. Bagenda katana kuogeken man banta kerina, mari dage sipergermetken kata Pustaka Si Badia. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina peminpin Juda ku Jerusalem. Jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton, itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen e si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage, tedis raja deher binangun kinirajan, e maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa. Make undang-undang ras kerina tuntunen si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e. Janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton. Pedarat i bas Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem, deherken baluren Kidron, kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem. E me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas rumah pertoton nari gambar Dewi Asera, ibabana ku baluren Kidron i darat kuta. Icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas rumah pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas rumah pertoton, e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nenun jubah si pake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i kuta-kuta Juda, kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e, imelketina, iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e, e me arah kawes kerabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas rumah pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi si siakapken man teman-teman imam si deban. Topet, e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom, pe imelketi Raja Josia. Si e ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iagina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna ngamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari. Ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikutken ras batar-batar si ipajekken Raja Manase, i bas duana kesain rumah pertoton e, iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e segetem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggel Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna ngamati Dewi Asera itabahna, jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Terjeng i jenda katana, bahan khotbahta ras siterusken pe enda, enda me reformasi si ilakoken Raja Josia i bas paksa e. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu Reformasi Gereja sendah, tema pe ibabai kita, lako rukur i bas kerina dampar kegeluhenta, e me reformasi spiritualitas. Reformasi spiritualitas. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Erti kata reformasi, kuakap tangkas enda man banta kerina, i bas kata reformasi. Ertina kembali ku bas formasi. Formasi kai kin e? Tentu rikutken gereja ku bas pengajaren si benar, pengajaren si tuhu-tuhu. Dingen bage me gerejanta pe, gereja Protestan, igelari pe gereja Reform. Ertina gelahna kerina kegeluhenta sebagai kalak si enggo itebusi, tuhu-tuhu lit nggeluh i bas form, tapi formulasi kegeluhen rikutken si ngena ate Tuhan. E maka sendah i bas reformasi gereja enda secara pribadi-pribadi kita rukur. Terjeng i ja kita enggo tuhu-tuhu ngandalken Tuhan i bas kegeluhenta, bergaul ras Tuhan i bas Yesus Kristus, ntah lit denga rusur terseret kita ku bas kiniteken-kiniteken si ndekah. Mulihi kita tek nandangi penembahen nini-nininta ras si debanna, ras si debanna mengandalken kuasa-kuasa kegelapen. Eng sekalenda si perlu si reformasi, dingen tentuna tangkas kal man banta sendah arah telu bagin Pustaka Si Badia, maka tuhu i bas kegeluhen bangsa Tuhan adi la kin i bas formulasi ntah pe ajaren si benar, adi man kalak Israel, undang-undang Tuhan. Tentuna i je me perlu ipekena, ipelimbarui mulihi. Maka Nabi Jeremia pe tangkas ndai i bas invokasionta. Bagem Tuhan ngataken man bana, "Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa, ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan." Jadi alu bage kepeken ate Tuhan. Gelahna kegeluhenta enda tuhu-tuhu dem keriahen kemalemen ate. La lit i je sitik pe tersena sumpah ras si pagitna. Tapi kerina e dem alu kata-kata si melias si erbahanca malem ateta. Seh maka kalak Israel i bas paksa Jeremia megati kal lanai mengandalken Tuhan. Seh maka daramina ingan ersembah, baik e penembahen-penembahen ku bas daerah i ja ia tading genduari kalak Kanaan ras si debanna. Seh maka bangsa enda lanai pede, lanai percaya diri. Kuakap bas kita pe penting enda. Kalak si nggit ersukuten man guru pertendung, guru pendewel-ndewel, ras kai si debanna penembahen-penembahen si lit bas doni enda, anem gia siakap e erkuasa, tapi erkinata erbahanca kita lanai percaya diri, lanai pede, bera-bera, biar-biaren. Cubaken enda kari si renungken. Adi lit denga si e kalak si ragu-ragu i bas geluhna, bera-bera, ntah lit denga nge andalen-andalen si deban si man pekenanta i bas geluhta, erbahanca la siakap meriah. Tapi bage me Nabi Jeremia ndai isuruh Tuhan ibereken kuasa man bana, kenca ngeradasken si e kerina, mbangun, manteki mulihi dingen nuan. Alu bage kegeluhenta enda la lit bera-bera, tapi dem alu keriahen ras ise pe. Dingen bage ka pe i bas bahan khotbahta sendah gedang kal ndai. Sada pasal e, 2 Raja-raja 23. E pembaharuan si bahan Raja Josia. Erkiteken memang bulangna Raja Manase, bage pe bapana Raja Amon la tek man Tuhan. E maka itenahkenna berhala-berhala, dewa Baal, ras kai si debanna kerina jadi sembahen-sembahen. Dewi Asera, Astarte ras si debanna kerina. Bage pe tek ia nandangi dewa keturunen. E maka i bas paksa e lit persundalen suci i Rumah Pertoton, mejin ka pe. Adi kataken pe sundal lo banci suci. Tapi bas paksa e lit persundalan suci. Mungkin bas doni enda pe kemungkinen-kemungkinen lit si e. Gelahna subur, gelahna mehuli, Gelah erketurunen lit ka penembahen-penembahen ku si la mehuli e. Em si terjadi bas paksa e meluat mekelek. E maka asum Josia itangkuhken jadi raja i bas usia nguda denga kal, usia 8 tahun, tapi ia erkemalangen man Tuhan. E maka bage me isuruhna gelahna Rumah Pertoton ibersihken dingen Imam si Mbelin Hilkia i bas paksa e ndatken surat perpadanen undang-undang Tuhan. E maka asum iogeken Imam Hilkia enda man Raja Josia, ikataken i jenda nggirgir kel ia, mbiar kel ia, dingen irigatkenna bajuna, dingen ipakena baju perkabungen. Berkabung nasional i bas paksa e. Sebab mbiar kal ia rawa Dibata. Dingen bage me ia erbahan pembaharuan luar biasa. Kerina ingan-ingan penembahen man dewa-dewi iruntuhkenna, icilukna, itutungna, dingen bage me ia mbabai gelahna bangsa Juda kerina ernalem dingen ersembah man Tuhan. Ertina, dasar reformasi si bahan Josia erkiteken ijumpaina undang-undang Tuhan, alu bage kembali hidup di dalam firman Tuhan. Seh maka i bas masa Raja Josia, i bas pembaharuan si bahanna e terkenal maka reformasi Jerusalem, reformasi bangsa Juda, e me si mbelinna i bas masa Raja Josia. Memang adi nuhit kita ku pudi kentisik, pernah ka nge reformasi si ilakoken Raja Hiskia. Dingen ia mbabai bangsa e gelahna ernalem man Dibata rikutken kai si ilakoken ninina Daud. I bas 2 Raja-raja 18 banci sinen uga Hiskia pe erbahan reformasi. Tapi penting jadi perenungen man banta, maka i bas masa ernalem man dewa-dewi si deban erbahanca bangsa enda terpuruk, ia pe la siteken. Tapi bas masa Raja Hiskia, bage pe masa Raja Josia, Juda banci bangkit mulihi. Dingen secara khusus i bas masa Raja Hiskia banci siidah bagi genduari ninta lit reformasi birokrasi, Hiskia e ngelakokenca. Seh maka terjadi reformasi ekonomi, termasuk i bas pembangunen, irigasi, pertanian, luar biasa. Fokus kalak ndai banci mbangun erkiteken memang Dibata si erkuasa ngkawali ia. Tapi dikune lit penembahan-penembahan si deban, lit i teruh intervensi kuasa-kuasa kegelapen erbahanca kalak enda la lit i bas keriahen. Jadi enda me sendah i bas Minggu Reformasi enda jadi palas perenungenta. Seh maka banci malem ateta bagi nina Rasul Paulus i bas ogenta ndai. Maka geluhta enda pe enggo ipelimbarui i bas Yesus Kristus si enggo nebusi kita. Seh maka la lit palas si deban. Palas si nteguh e me i bas Yesus dingen kita kerina ipajekken jadi rumah pertoton Tuhan. Seh maka nina, marilah sigeluhken kegeluhenta i bas kerembakenta ras Tuhan e, gelah teruji kita pagi i bas perbahanen. Desken emas iaya gelahna murni, bagem kita min kerina i bas perbahanenta, gelahna kerina si ilakoken kita e tahan api, tahan uji. Uga carana? Carana e me nggeluh ngikutken peraten Tuhan. Ma itehndu kin maka kam me rumah pertoton Tuhan? Bagem nina Rasul Paulus alu bage sekalak-sekalak kita. E maka i bas Minggu Reformasi Gereja alu tema reformasi spiritualitas enda mulihi ku bas pribadi lepas pribadinta. Adina enggo terjadi reformasi pribadi lepas pribadi, pasti terjadi reformasi secara komunitas, secara gereja, secara persadan. Bage pe adi enggo terjadi reformasi sekalak-sekalak ndai, yakin kita akan terjadi reformasi satu bangsa. Bage penggejapen Rasul Paulus. E maka sendah pe tengah-tengah gerejanta GBKP, marilah sekalak-sekalak kita ngenehen dirinta kai si perlu man pekenan, man reformasin. Dingen adi sinin ku bas sejarah reformasi gereja, la banci kita lupa nandangi Martin Luther. I bas ia nulisken 95 dalil lako ngingetken gereja, pimpinan-pimpinan gereja, paus ras kaisar Romawi i bas paksa e. Sebab Martin Luther ngidah gereja si kataken Katolik, am dan rasuli, enggo tuhu-tuhu medoni. Terjebak ke dalam paham sekularisme, lanai erdibata. Enda erkinata i bas paus bage pe Kesar i bas mengelola gereja ras politik, lanai ersukuten man Dibata, bahkan lanai bo perlu Dibata ras Tuhan Yesus sebagai penebus. Salah sada guna biaya perang, guna pebelang kekuasaan, bage me ia ngerana soal api penyucian, sanctification. E maka gelah unda masuk ku bas api penyucian e, idayakenna surat aflat, surat penghapusan dosa. E maka i bas paksa e, si mbue senna, enggo meriah kel akapna. Erdosa saja tep-tep wari, pagi tukur surat ndai, enggo lanai masuk ku bas api penyucian. Adi kalak musil, enggo me kerina meseng bagelah. E banci sigambarken. Enda me si idah Martin Luther si la payo e. Dingen paus pe erdosa nge, sebab ia pe manusia. Kerina kita perdosa. E maka kerina perlu pengalemi dosa. Bage me Martin Luther erbahan pembaharuan alu erbahan 95 dalil si tempelkenna i pintu gerbang gereja Wittenberg, Jerman, tanggal 31 Oktober 1517, alu bage nderbih nge wari reformasi. 503 tahun reformasi e. Kai si ilakokenna i bas mereformasi gereja? Maka nina harus kembali ke Kitab Suci, si katakenna Pro Testamen, kembali ke Alkitab. E maka alu bage, situhuna Martin Luther la ersura-sura mbangun gereja. Tapi uga gelah Katolik, am dan rasuli, satu. Katolik ertina umum, am artinya bangsa Tuhan, dan rasuli artinya mengikutkan pengajaran rasul. Dan seh gundari pe e nge pengakun iman rasulinta. Tapi Paus pemimpin gereja i bas paksa e la nggit berubah. E maka memang pengikut Martin Luther erbahan gereja reformasi si kataken gereja Protestan. Protestan ertina pro testamen. Kembali ke Alkitab, e maka adina kita gereja Protestan, la banci la nggeluh erpalasken Pustaka Si Badia, Testanum. New Testanum e Perjanjian Baru, Old Testanum e Perjanjian Lama. E maka Protestan ertina pro kepada Alkitab. E maka perlu ka nge enda rukur kita ula keri kena gereja Protestan ena protes-protes, bukan. Itu salah esensi. Itu salah esensi. Kita bukan protes-protes, bukan. Kita hidup berdasarkan firman Tuhan. Protestan hidup berdasarkan Alkitab. E gelah tangkas man banta, semaka kita pe banci ka salah esensi. Ue arih, kami me Protestan, si protes kami lah kai pe ninta ka. Tidak. Kita presbiterial sinodal, runggu kita muat keputusen. E maka lo protes-protes, lang. Protestanum artinya hidup dalam firman Tuhan, berdasarkan Alkitab. Semaka memang luar biasa Martin Luther i bas memperbaharui gereja i bas paksa e alu istilah solas reformasi, bage me kira-kira. E maka i bas solus reformasi e nina, em si kataken kita sola scriptura. Hanya oleh karena Alkitab, firman Tuhan saja. Bage pe nina sola fide, hanya oleh karena iman saja. Sola gratia, hanya oleh karena anugerah Tuhan kita diselamatkan. Bage pe i bas reformasi e ikataken solus Christus, hanya oleh karena Kristus. Ras ikataken pe solus Spiritus Sanctus, ertina hanya oleh karena Roh Kudus. Semaka gereja ikataken soli Deo gloria. Ya, jadi kuakap istilah si enda pe man kita kalak Protestan harus jelas. Sola scriptura, sola fide, sola gratia, solus Christus, Spiritus Sanctus, soli Deo gloria. Jadi si enda pe harus enggo bas katawari pe kita medak kam Protestan, kai dage semboyan reformasi, enggo sieteh jelas. E maka dikune i bas kegeluhenta ndarat i bas kai si kataken Martin Luther enda, lanai erpalasken Pustaka Si Badia, lanai erkiteken kiniteken, la nggejapken sebagai anugerah ras persadan ras Kristus bage pe igerakken Kesah Si Badia, bage pe kegeluhenta enda jadi kemulian man Dibata saja, e enggo kita ndarat i bas tatanen Protestan. Semaka adi nggeluh kita rikutken kai semboyan reformasi enda, memang tetap kita labo serta. Semaka gerejanta sebagai gereja reform GBKP enda pe, i bas Minggu Reformasi Gereja sendah alu tema Reformasi Spiritualitas, la lit dalanna si deban mulih ku bas undang-undang Tuhan. Baik Jeremia, baik Josia, baik Raja Hizkia, bage me i bas sejarah gereja pe kembali ke Alkitab. Pro Testamen. Dingen sigejapken e asum kita ngoge Pustaka Si Badia si dat perukuren si mbaru, ku jelah kita ipelimbarui. Semaka gereja reformasi lit moto si mungkin kita pe enggo tangkas man banta, si ulih-ulihilah rusur. Maka gereja reformasi kataken Ecclesia Reformata, Semper Reformanda, Est Secundum Verbum Dei. Ertina, gereja yang diperbaharui harus terus memperbaharui diri seturut firman Tuhan. Jadi la lit si deban. E maka adi ateta pelimbarui kegeluhenta, erpalasken Pustaka Si Badia. Ku je kita erbahan pembaharuan. Ku je kita mengoreksi dirinta. Bage me reformasi si niarapken i tengah-tengah gerejanta, semaka gereja mampu membawa pembaharuan ke tengah-tengah dunia. E maka labo meserasa kal man katanken kalak Kristen enda. Reformasi birokrasi bagi orang Kristen tidak masalah, karena kita memang adalah orang-orang yang telah diperbaharui dan yang memperbaharui. Sajadina bas kita ka e sumbatna, e perlu kita iperbaharui. Semaka alu bage meriah dingen malem ateta, sebab luar biasa. Baik zaman Hiskia, baik zaman Josia, berkat-berkat Tuhan melimpah ke tengah-tengah bangsa Tuhan. Terkawali ia, i bas ekspansi kalak Asur pe la mampu kalak Asur naluken ia. Kuakap ola gia uga gegehna si Iblis e, uga hebatna kuasa-kuasa kegelapen e adi kita lit i bas Kristus. Jadi rumah pertoton Tuhan, tidak ada masalah yang begitu berat, termasuk pandemi ini, virus corona ini. Adi kita ernalem man Tuhan, yakinlah bahwa Tuhan akan membukakan jalan. Sehingga orang Kristen akan berdiri di atas badai. Uga kita nggejapkenca e, maka i bas Minggu Reformasi enda, adina ketunduken kita la pede, kurang percaya diri dalam iman, marilah, mungkin ada andalan kita yang lain. Perbaharuilah. Mungkin lit denga siakap andalan-andalan si deban selain Yesus Kristus. Mari kita mengadakan reform terhadap diri kita. Semaka bage me sekalenda. Tugas panggilenta luar biasa i tengah-tengah masyarakat lako banci mengubahken jelma si nterem ernalem man Dibata. Bage me gereja reform enda tetap nggeluh. Bagi nina Martin Luther ndai, hanya oleh karena firman Tuhan. E maka adi langa kita ertedeh ate rusur mbaca pustaka, kemungkinan kita tidak akan mampu membaharui. Kemungkinan besar. Dan mungkin yes, tidak akan mampu. E maka marilah gereja GBKP si kataken gereja reform e, oge pustaka je ia ngerana man banta kerina. Semaka sidat uga kin nggeluh sola fide, iman kepada Tuhan. I bas kata Tuhan e maka sieteh maka labo lit gegehta sitik pe, labo lit andilta sitik pe, kerina erkiteken perkuah ate Dibata, sola gratia. La time Tuhan kita mehuli. La time Tuhan kita jadi kalak saleh. Tapi ketika kita masih berdosa, kita ditebusi. E sola gratia. Gratis cuma-cuma, e ikataken Martin Luther i bas erti sola gratia. Semaka la lit dalan si deban man banta gelah meriah dingen malem ateta, solus Christus, hidup dalam Kristus. E maka lit istilah imitation of Christ, itulah hidup kita. Mari kita belajar supaya menjadi pengikut-pengikut Kristus, imitasi Kristus min kita. Dingen meriah dingen malem ateta, maka Kesah Si Badia e, solus Spiritus Sanctus, itulah menjadi kekuatan kita. Enda jaman Kesah Si Badia. Kesah Si Badia e si nggerakken kita katawari paksa pe, i bas kita erdahin, i bas kita ngerana, i bas kita erbinaga, ngajar ras kai si debanna erkiteken kuasa Kesah Si Badia. Kerina e mereken hikmat kepentaren. Semaka tuhu geluhta enda jadi soli Deo gloria, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Maka nina Calvin pe, doni enda banci min siciptaken menjadi theatrum gloria Dei, panggung kemuliaan Allah. Jadi e me perayakenta i bas Minggu Reformasi sendah, gelahna i tengah-tengah lingkungenta, i tengah-tengah jabu-jabunta, sijadiken e sebagai theatrum gloria Dei, menyatakan kemuliaan Allah. Oh, nyata di sana kemuliaan Allah di setiap kehidupan orang percaya. E gereja Protestan. Alu bage, mari terjeng i ja kegeluhenta bas Minggu Reformasi enda, si reformasi si la ngena ate Tuhan, semaka terjadi i bas kita hubungen si intim, spiritualitasta teridah i bas ncidahken hubungen ras Tuhan, soli Deo gloria. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. KataNdu enggo ialoken kami i bas paksa enda. I bas kami mperingeti 503 tahun geraken reformasi gereja si benaken Martin Luther. Tentuna penting denga enda, gelahna kami sendep ras sura-suraNdu, Tuhan, nggeluh erpalasken Pustaka Si Badia. Pepanken kataNdu, Bapa, jadi kegeluhen kami kerina, semaka meriah dingen malem ate Tuhan natap rarasen kami si tetap nggit iperbaharui. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu, Tuhan. Amin. Mari ras kena kita tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinaiken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Sikataken bujur man Tuhan, alu mereken persembahen pengataken bujurta. Kata Tuhan si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen. I bas Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Sisehken persembahen enda, iher kita rende. Pasu-pasundu bagi nipadangkenndu, keras ukur si patut tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e ngulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si demi geluh kami. Sepaksana kita ertoto kerna persembahenta, bage pe siangkatken sapaatta. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, i tengah-tengah kebaktin enda pe Bapa, kami penangkih sapat kami, pingko-pingko kami. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu si la ersibar, i bas ngkepkep kegeluhen kami si bas paksa enda, mejuah-juah kami. Anem gia tuhu lit i bas aru ate, lit i bas kebiaren erkiteken pandemi virus corona. Saja ngenca Tuhan, i bas kami ngikuti protokol kesehatan, enda pe hikmat si rehna i bas Kam nari, arah kalak si ersumekah, si mendalami uga kin penularen virus enda. Semaka Tuhan, adina patuh kami, tuhu la kami terpapar. Mejuah-juah kami bas pengkawali Tuhan. Bage pe Tuhan ka nge si ncukupken kerina keperlun kami i bas ukur kami beber pe, Tuhan mereken serpang luah, mereken kecukupen keperlun geluh kami. E maka i bas paksa enda Tuhan gejapken si e kerina. PerpulungenNdu enggo nehken persembahen. Raduken ras persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur i bas erbage-bage sebab si tergejap i tengah-tengah perpulungen. Tangkas man baNdu, Tuhan. Enggo nehken persembahen man Tuhan, dingen ajari ka gerejaNdu, Bapa, i bas makekenca kerina guna nehi tugas ras pendilo Tuhan. Lako naksiken kerna kemulianNdu ku tengah-tengah doni enda, gelah reh teremna kalak tek, bage pe nggeluh i tengah rarasen siajar-ajaren, gelah ula lit si lalar i bas rarasen e nari, bage pe i bas nehken keleng ate. Gelahna ula lit si ndauh jertuh i bas kegeluhenna. Enda me kiniersadan kami i bas pendilo Tuhan, gerejaNdu tetap ipakekenNdu guna ngepkepsa kerina perpulungen e. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami kerna perdalinen gerejaNdu GBKP enda, raduken ras gereja-gereja i babo doni enda. I tengah-tengah Minggu Reformasi, kai si perlu ipekena kami gelahna tuhu-tuhu sinalsal terang kemulianNdu tangkas ku belang-belang doni enda. Arah kegeluhen gerejaNdu mpetetap ukur jelma si nterem. Dage Bapa, pasu-pasuNdu kerina serayanNdu, khususna i GBKP kilometer 8, pandita pensiunen, pertua diaken emeritus ras keluarga kerina, guna ngepkep perpulungen alu mehuli, gelah perpulungen e pe igejapkenna maka ia ipermakani, la lit si lalar. Bage me kegeluhen gerejaNdu. Raduken ras pengurus-pengurus si lit, baik kategorial, pengurus PJJ, sepengodak sepengole, i bas ngaturkenca kerina. Gelah tuhu-tuhu, seh ku bas pusuh peraten, perpulungen, e me pusuh si ernalem man Tuhan. Bapa, ertoto kami kerna keluarga si erceda ate, keluarga si tadingken nande Teringani, Beru Ginting, bage pe nande Jonathan Ginting Beru Barus. Kam dage si mereken pergegeh nandangi keluarga si tadingken. Perpulungen si enggo nehken kata pergegeh e pe pasu-pasuNdu Tuhan. Gelahna tetap kami ngelakoken kai si sentudu ras peratenNdu, lako saling menopang, saling mendoaken, gelahna kerina ncikep kiniteken e. Di bas wari enda, ilakoken nehken kata pergegeh ku keluarga si tadingken nande Jonathan, ku rumah pertua kami, Bapa Mareta Karo Sekali. Kam ka dage si perlawah alang abat, gelahna perpulungen banci nehken kata pergegeh nandangi keluarga enda. Toto kami, Bapa, kerna perpulungen si sakit, dudurken tanNdu si melias guna njayam kegeluhenna. Pasu-pasu tambar pangan inemen si ialokenna Bapa gelahna madan ia i bas penakitna nari. Si lit i bas ukur bera-bera, Tuhan dage si petetap ia i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan. Si lit i bas keriahen, e pe Tuhan Kam si masu-masusa, dingen tetap ia i bas keriahen erkiteken persadanna ras Kam. Enda me kami, Bapa, dingen runut kami ertoto arah syafaat kami kerna virus korona enda, gelahna pedas min ngadi, silang-langna lit vaksin guna mbereken daya tahan tubuh, imun ku bas daging kula kami. E maka jujurindu kerina, si ngukurisa, si erbahan penelitian, ilmuwan, bage pe pemerintahen kami i bas ngaturkenca kerina. Sekali paksana Tuhan banci kami ngaloken imunisasi e. Endesken kami dage perbeben kegeluhen kami ku bas tanNdu. Dingen ngaku kami Tuhan la serta syafaat kami enda, Kam dage si erbahanca serta kerinana. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata, turang ras senina, enggo sidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami, jadi temanNdu mbangun kiniulin i bas gerejaNdu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari ras kita rende. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan. Maka ula kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari, si tetap mpelimbarui geluhndu. Tuhan, sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Guna ndungi kebaktinta, ertoto kita sekali nari. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Bapa, i bas bereNdu denga kesempaten man kami guna ngikuti kebaktin kami i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Bapa si ni Surga, i ja enggo kami ipersingetiNdu guna mereformasi spiritualitas kami. Kam dage tetap si mbere kengasupen man kami, gelah reh ngasupna kami meteh sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami, gelah reh ngasupna kami ndalanken kai si ngena ate Tuhan. Bage pe nandangi pendeta kami si enggo nehken kataNdu, Bapa, Kam tetap si masu-masu ia, Kam tetap si masu-masu jabuna, gelah ia katawari paksa pe ermeriah ukur. Bage pe nandangi serayanNdu ras anak-anakNdu si enggo ertugas i bas kebaktin minggu enda, Kam ersimulih man bana kerina, Kam tetap mbere kemalemen ate man bana. Nandangi kami perpulungenNdu pe Tuhan, Kam tetap si mbere kejuah-juahen man kami. Bage pe si ngikuti kebaktin live streaming i rumah masing-masing. Besik nari Tuhan, sirang mulih kami i rumah pertotonNdu enda nari, Kam tetap si ngarak-ngarak kami, pejumpakenNdu kami ras keluarga i rumah kami sekalak-sekalak. Bagendam pengarapen kami, Tuhan, sirang mulih kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, kebaktin minggunta enggo erdalan alu mehuli, tetap sijaga kesehaten, mejuah-juah, syalom man banta kerina.